sa atong delivery scheduled. So good afternoon no, sa tanan. Nataog Barangay Mutong, no, along Barangay Mutong. So gikan ta sa balay and then padulong ta og center na may wow na to tong stocks. And then and then nag-serve man ko ta tao lensa. So medyo kaulan nun, no? So ito ako madalatag tuwan ka na tawagan ni kadalata o payong, no? Pero hayag raman. So hopefully dili lang ulan. Okay. So okay lang karong hapon na, no? Kaya wala dili traffic. Dili pa traffic kay sayo pa man. And then sa may Bugo lang ta moagi, no? Straight to San Jose Extension. No, padulong sa downtown area. Okay. So nalang tayo ipanghatod karon. So karon na ta nakabalik og hatod sa mga stocks nato, no, kay busy man ta for the past days, no, kay ano man ta kanang namatay gina dito man taga hospital, no, na mga panahon nga madto taga hospital. Okay, so kita ta dito, no. Bye bye. God bless. Happy Friday, no. Happy weekend. Okay. Sa tanan. Bye bye.